Przyjada, jak byda mógł. I za tydzień dostał odpowiedź. Francik, przyjeżdżaj, będziesz mógł. Przychodzi chłop na poczta i pada do tej w okienku. Nie macie tam do mnie jakiego pisma, joje Francik. A ona się go pyta, posterestant? On go do macie rozum, katolik. Ojciec pada do cery. Słuchaj, Hilda, sam był Zeflik, prosił o twoja ręka. A ona go do nie, tatulku, ja by jeszcze nie chciała się wydawać, ja jeszcze za młodo, ja by tak chciała jeszcze dłużej być z mamulką. A on powiedział, ja? Moż praje, wiesz, weź se ją ze sobą. Przyszedł kandydat na sprzedawcy do sklepu, wiesz? I kierownik widzi, no pierunie, przyjąłby go i no się jąko jak diobli, nie? Go ale wiesz co, stoń tu za ladą, obejrzymy, można się nadosz. I jak wracał z zaplecza, to słyszę taką gotka, nie? Ty jąka łapa do, kup się, hopie, wędka! A, hopie, dej ta wędka. I ja, fizyna masz? Klient pada, nie mam fizyny. No, to się kup. I glizdy, nie? Kupią glizdy. A czym? Na ryby pojedziesz. Moplik się kup, padł. Ten się kupił moplik. A kurtka, jak będzie zimno, to w to kupi. Kupił kurtka, gogle, stołek, wszystko. I jak klient wylosł, ten idzie do tego kandydata na subiekta, padł, hopie, ty je nieziemski. Przyszedł klient, chciał kupić wędkę, tyś mu pół sklepu wcisnął. Jak tyś to zrobił? On go do, on wcale wędki nie chciał kupić, bo przyszedł pod paski do swojej baby. Godo mu, chopie, moż 5 dni z głowy, jedź na ryby. Bajtel się pytał, pater, a skąd ja się wziąć na świecie? Godo, nie wiesz, synek, bociun cię przyniósł. On tak myśli, padł, wiesz co, tako fajna baba ci loto po kuchni, a ty się za bocianami uganiasz. Dwa bajtle się bawią przed blokiem i łoros ze sieni wychodzi taki młodziok, a ten jeden bajtel go do drugiego. Dej się dobrze pozór, obejrzyj się go. To je bocian od mojej siostry. Pani w szkole kazała napisać dzieciom wypracowani, opisz stosunki panujące w twojej rodzinie. Przychodzi mały Zeflik Dudą, go do mamo, a skąd ja się wziął? No jak to, nie wiesz? Bocian cię przyniósł. Ja? A was? No mnie też bocian przyniósł. I tatulka też. A starzyjka, starki też bocian przyniósł. Zeflik siada i pisze. W naszej rodzinie od 2 pokoleń nie ma żadnych stosunków. Dzieci przynoszą bociany. Kamrat padł do kamrata. Słyszałeś? Moja staro uciekła z Zeflikiem. To jest mój najlepszy kumpel. A on go, Zeflik, przecież to nigdy nie był twój kumpel. Ale teraz jest.